Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ October ha pa 31 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 4. Oˇ htaˇ Peˍtruˆ lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui choˬ kaꞈ chehˇ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma cawˇ ve k'o, choˬ kaˬ lo ngaˬ aˉ po k'o shehˆ shiˍ te tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ pon teˇ shiˍ, Moˉseˍ awˬ pon teˇ shiˍ leh Eˇliˇyaꞈ awˬ pon teˇ shiˍ te tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˉ jaw tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ lehˬ maˇ heˆ k'o iˉ kaˆ chi cuˇ te keu taˍ ve mvuhˇ hk'oˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ teꞈ teꞈ ve paˍ tehˉ nehˆ teˇ hkeh htaꞈ hpehˇ keu piˇ-a k'o, chiˆ jaˇ ve pa taw laꞈ haˉ pawˆ tawˆ-e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, paˍ tehˉ nehˆ chi ve htaꞈ mvuhˇ hk'oˆ hk'aw iˉ kaˆ gawˬ lehˬ ve hk'aw keu-a taˍ piˇ leh yawˇ taꞈ iˉ chehˇ-a ve, awˬ hawˉ lo aˬ miˍ ceh keu piˇ-a k'o, aˬ miˍ lehˬ la kaꞈ yawˇ maˇ tawˆ-e. Yawˇ chehˇ sha jaˇ ve pa taw gawˬ-e ve lehˬ ve lehˬ ve tehꞈ awˬ leh meuˇ k'o chiˆ k'o, paˍ tehˉ nehˆ chi mvuhˇ hk'oˆ hk'aw ceh suh k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, hpu tcuh piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ pawˆ k'uˉ sheˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve htaꞈ pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, paw ve sha ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ nyi ma sha jaˇ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh k'a suh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haˉ k'awꞈ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˇ shehˍ ma lonˉ teˇ hkeh chehˇ taˍ ve, cawˇ shehˍ ma lonˉ oˇ ve htaꞈ a shu ca bawˆ kaꞈ maˇ tawˆ la-o. A shu kaꞈ oˇ ve hk'aw ceh tiˉ suh taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, cawˇ shehˍ ma oˇ ve chi haˉ k'oˍ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw ceˇ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ to kaꞈ, yawˇ awˬ to lehˬ, cawˇ shehˍ ma uˉ peunˍ ve hawˉ maˇ chehˇ, hk'a g'aˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ kaꞈ awˬ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw lo cawˇ shehˍ ma htaꞈ tiˇ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ kaˬ lo yawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to kaꞈ cawˇ shehˍ ma hpehꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, ha lehˬ ve, pyawˬ ve, paw sha ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yanˇ kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te luˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le bon lawˬ htaˇ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ te leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ, awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve bon naꞈ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon chi awˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi paw ve sha ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve, chehˇ ha cawˬ sha ve, uiˍ la mvuh la ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve law. Chi teˇ hpaˍ cawˬ-a k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw hpehꞈ sha jaˇ ve comfort tehꞈ k'oˆ ve, hpehꞈ sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve, liꞈ htaiˇ chaw k'o สบาย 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 k'oˆ ve yoˬ le. Nyi ma sha ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, pyawˬ ve, chi hk'e ve, chi teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la k'o, kawˆ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ awˬ lawn k'o, 2 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 11 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ, yawˇ ve maꞈ poˍ teˇ hpaˍ maꞈ caˇ bawˆ k'ai-oˬ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw leh hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo nyi ma sha ha lehˬ ve hk'aw, jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ pfuhˇ-a leh chehˇ-a htaˇ, Baˍtaˍsheˍbaˆ tehꞈ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ guiˇ yaꞈ te yaꞈ taˍ ve, venˇbaˆ htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo chehˇ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo nyi ma sha ha lehˬ leh comfort tehꞈ k'oˆ ve, สบาย สบาย te chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ to venˇbaˆ g'a hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ hpehꞈ tcuh ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la daꞈ la paw la sha la tcuh piˇ ve awˬ lawn, tawˇ naˉ ve 10 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui zuhꞈ maˇ mehˍ ve, caˇ maˇ mehˍ ve, maˇ ha lehˬ ve, maˇ pyawˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ heˆ. Neˇ haiˬ geh laˬ ve aˉ chuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ peuˬ taˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hkaꞈ yaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, chehˇ ha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha leh pyawˬ jaˇ ve comfort hpehꞈ hpehꞈ ve, สบาย สบาย hpehꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve chaw geh teˇ geh tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ tcuhˉ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve pyawˬ jaˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ lehˬ, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 17 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve Peˍtruˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ lo awˬ hoꞈ ha pa htaˇ yawˇ geh lo Moˉseˍ kaꞈ Eˇliˇyaꞈ kaꞈ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, choˬ kaˬ lo chehˇ ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'aw hawˉ yaꞈ e k'o, lehˬ shu venˇbaˆ taˍ ve, shu hk'aiˉ ve, shu beu ve, shoꞈ shaꞈ la ve, peuˬ taˆ jaˇ, shoꞈ shaꞈ jaˇ, chi pa taw hk'aw hk'oˆ lo gawˬ aˉ po k'o shehˆ maˍ te leh chehˇ ha tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve chi ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ le. Peˍtruˆ yawˇ k'oˆ ve ceh, awˬ lawn k'o, Peˍtruˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ, tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ maˇ cawˬ, maˇ shuˍ shaꞈ maˇ peuˬ taˆ ve awˬ hk'aw lo, สบายสบาย te chehˇ gaˇ ve, comfort awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw aˬ htoꞈ ma te hk'aw hawˉ lo yaꞈ e tuˬ yawˇ dawˇ law ve. Awˬ lawn k'o, hk'aw hawˉ lo yaꞈ e ve teˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a ve, neˇ geh leh pawˍ hpeuˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a. Awˬ pa lawˬ hkawˉ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve k'oˆ gaˇ ve a. Loˍ chehˇ ve chaw, haˍ chehˇ ve chaw, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ga piˇ tuˬ ve kanˉ chaw ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chi awˬ chi ve htaꞈ nyi ma maˇ pfuhˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon yehˬ hk'aw ceh chehˇ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui chi daꞈ ve kanˉ htaꞈ te maˇ g'a. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 10 ka naˉ 35 leh 37 hk'aw nyi htaˇ, 30 awˬ hk'aw nyi htaˇ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Paw hkuˇ chaw leh Leˍviˆ chaw k'oˆ chi bon yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ. Bon yehˬ awˬ kanˉ te ve yawˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ pa taw chaw naˬ htaꞈ maˇ gaˇ piˇ leh bon yehˬ lo k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ chaw taˇ kaˍ paˍ yaꞈ k'aw k'ai paˍ. Mawˬ ve htaˇ ha k'aˉ jaˇ ve pa taw yawˇ hk'a leh ga piˇ te piˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve chaw cawˬ paw hkuˇ laˇ, Leˍviˆ chaw laˇ, maˇ heˆ law loˍ leh haˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ chehˇ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ law, nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, bon yehˬ hk'aw chehˇ a ve, bon kanˉ te chehˇ ve chaw maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, ga piˇ ve chaw htaꞈ hpehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jaw hpaw e ve chaw maˇ heˆ. G'a mawˬ ve, ngaˬ hui g'a htoꞈ daꞈ ve, g'a htoꞈ hpuiˇ e ve, ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ shaˉ taˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, pehˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw puiˉ taˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw puiˉ k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˆ puiˉ ve leh chaw hk'aw hk'aw yuˬ g'a ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ nawˬ mawˇ jeˬ cawˬ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ ve tiˉ k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon yehˇ ve daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon naˍ baꞈ teˇ tehꞈ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a laˇ k'o, G'uiˬsha ve teˇ chi pun teˇ pun awˉ lawˉ peuˇ yuˬ tawˆ. Peuˬ k'o nawˬ ve yehˬ k'a yehˇ tuˬ awˬ pon te, peuˬ k'o bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon tanˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ yuˬ tehꞈ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ naꞈ laˇ ve awˬ bon chi awˬ haꞈ shaˉ tuˬ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon awˬ peuˇ a laˇ k'awꞈ ti tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ 19 ka neˉ 16 te 22 awˬ hk'aw lo hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh la k'oˆ piˇ htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ lehˬ ka naˉ 12 ka neˉ 16, 21 awˬ hk'aw nyi htaˇ, ngaˬ ve mawˇ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve ti mi, ngaˬ ve nyi ma awˬ k'oˆ leh nyi ma uiˍ ve sha hteˇ lonˉ, yawˇ ve a shaꞈ yuˬ hk'awꞈ piˇ-a htaˇ, yawˇ shaw hpoˆ-a ve mawˇ jeˬ chi awˬ, yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ yehˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon chi, G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui piˇ ve, yehˬ k'a awˬ pon ngaˬ hui yehˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ kanˉ awˬ pon ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve hk'a shuˍ shuˍ htaꞈ ga piˇ ve chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ law. Luˉkaꞈ lehˬ ka naˉ ve 19 ka neˉ 1 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ lehˬ, ngaˬ teˇ pun heˍ jaˇ k'o awˇ pun hk'awꞈ piˇ-a ceˇ. Teˇ hkoˇ hk'a paˍ mawˇ jeˬ ve teˇ hkoˇ yuˬ tawˆ leh loˍ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ-a tehꞈ Saˍkehˇ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui ceh tiˉ veh tiˍ taˍ tuˬ pon maˇ heˆ, loˍ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ ve, oˇ hk'e te pehˬ piˇ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve mehˍ. Chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, shaw hpoˆ ve maˇ heˆ leh pehˬ piˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve lehˬ, ha lehˬ dawˇ sha tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, สบายสบาย maˇ hpehꞈ le, comfort maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ le, g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ, g'a haꞈ g'awˇ ve yoˬ. Hkeuꞈ ve htaꞈ g'a te ve yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'o daꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Noˉaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ yanˇ, awˬ yanˇ 120 hk'awꞈ k'oˆ ve chaw yawˇ hkeuꞈ jaˇ suhˆ ca ve, haw loꞈ k'oˍ te ve, to nuˇ to shaˆ g'aꞈ hpfuhˇ ve, haw loꞈ k'oˍ hk'aw yuˬ keu ve, yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ pon yawˇ te ve, yawˇ สบายสบาย maˇ hpehꞈ, comfort maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ yawˇ g'a ponˬ taˍ ve, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ taˍ ve Uˉraˆ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh, Haˍraˍ lo gaˬ la ve, Haˍraˍ lo teˇ caˉ k'awꞈ te leh Hkaˍnanˍ lo gaˬ la ve, chehˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ yehˬ maˇ cawˬ, chehˇ ti maˇ paw. Hk'aˬ gaˬ hk'aˬ aˉ po k'o te-a leh, yawˬ ehˉ aˉ ceˬ ehˉ hawˇ caˇ ve hk'aw te toˇ te laˬ te chehˇ ve, Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha ve ka tiꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo biˇ la ve, Moˉseˍ kaꞈ Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ k'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ aˉ yanˇ kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ g'a veuꞈ deh ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ htaˇ lehˬ, yawˇ lehˬ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo hpaw tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ maˇ ve shaˉ maˇ ve, haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, beuꞈ ve, nyi ma zuhˆ ve, maˇ ha lehˬ ve hk'a biˇ yawˇ hkanˍ pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ awˇ chi hk'awꞈ heh puiˉ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ to taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ ve chi, ha lehˬ ha hk'a hpehꞈ sha paw sha ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ maˇ heˆ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve lawˬ, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ leh, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ lehˬ laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve lawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo g'a caꞈ yawˇ teˇ yawˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ce leh maˇ kuiˇ maˇ luˬ ve k'o, teˇ yawˇ tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, kuiˇ leh luˬ ve k'o, yawˇ chi caˬ cehˬ hpehꞈ tawˆ la leh awˬ shiˍ awˬ nu hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ ha k'a comfort tehꞈ k'oˆ ve chehˇ ha cawˬ sha ve, สบายสบาย ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a ve ceh ceh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la maˇ g'a. Ca taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la gaˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui hpehꞈ sha paw sha ve nyi hk'aˇ suh ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ teh taˉ leh, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo kaꞈ k'ai, bon kaꞈ lawˬ, awˬ g'aˇ kaꞈ yuˬ, oˇ ve hk'a shuˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ loꞈ-e. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ, loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw nawˬ awˬ pon nawˬ hk'a leh yehˇ ve, nawˬ daꞈ ve yehˬ g'a chehˇ ve, daꞈ ve mawˬ tawˍ kaˇ g'a ciˇ ve, daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ nawˬ geh cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ loˍ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ leh taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh awˬ leh meuˇ k'o, g'uiˬ haw hk'aw lo, iˉ kaˆ beuˬ awˬ hk'aw lo suh ve paˍ tehˉ nehˆ hk'a shuˍ nawˬ ve co ha kaꞈ suh k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ to lehˬ, miˬguiˬ ve ha lehˬ ve pyawˬ ve chi ve hk'aˇ suh nawˬ a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˬ. Neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ ve ha lehˬ ve hpehꞈ sha ve paw sha ve comfort zone awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh สบายสบาย hpehꞈ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te biˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ la piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ha lehˬ tuˬ pyawˬ tuˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ca k'o, awˬ leh meuˇ k'o neˇ haiˬ va awˬ hk'aw yaw k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ nyi ma teꞈ k'ai g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo kaꞈ, uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ biˇ laˇ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw venˇbaˆ ponˬ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law htaꞈ caˉ daꞈ nyi ma ha lehˬ maˇ g'a ve, pyawˬ maˇ g'a ve, dawˇ teuꞈ dawˇ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ mehˉ k'ai leh daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ poˍ a piˍ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ to chehˇ a cawˬ sha ve nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve ka tiꞈ yeˬ ve, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, gaˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo neˇ haiˬ lehˬ kanˉ hteꞈ te chehˇ ve pa taw, neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ te leh, awˬ moˍ awˬ cuˇ deu deu sha sha hpu hpu sha sha te uiˍ la daꞈ la ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.